Nyob zoo tsoom phooj tsoom ywg tsoom viv tsoom ncaus, hnub no peb cov niam txiv tub yuav mus txiav taws. Sawv daws nrog peb mus txiav taws nawb. Sawv daws nrog peb mus txiav taws mus puag pem hav zoov seb, nrog peb caum caum peb mus txiav taws seb peb yuav mus txiav taws li cas nawb. Sawv daws pab saib kuv thiab pab txhawb nqa kuv tus YouTube, pab nias taub peg rau kuv thiab tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Nej pab saib seb peb yuav mus txiav taws li cas rau li cas, pab saib kom kawg lub ntsis rau lub paus nawb cov phooj ywg txhua leej txhua tus. Txog tom kev na, peb tseem yuav qhob noom thiab yuav txiv pem noj pem hav zoov. Peb tseem yuav txiv yuav qhob noom pem noj na, tom no txiv ub txiv no ntau tshaj na. Txiv nkhaus taw los txiv mom kiab mom dab cij, maj mas kos ntau ntau yam ntau tsav na cov phooj ywg na, yuav qhaub cij thiab. Peb txog ntawm kev los peb yuav qhaub cij los nrog peb mus noj pem teb na, los nrog peb mus noj pem hav taws, peb qhov av pem hav taws. Los nrog peb pem noj pem hav taws na, cov me phooj ywg txhua leej txhua tus na. Peb yuav mus txiav taws, peb yuav tau ib qho av nyob pem ntawm xeem Thoo ces peb yuav mus txiav taws pem na. Kuv tus me ntxhais tab tom mus yuav txiv os, yuav txiv peb coj mus noj ua si pem hav taws na. Es los nrog peb mus noj txiv pem hav taws na, tshuav cov qhaub cij os. Pem nyiag qhaub cij ntawm ko thiab nqa qhaub cij los. Tus me ntxhais tab tom mus them nyiaj yuav qhaub cij na, cov qhaub cij mus no na. Koj yuav laib los? Yuav laib lauj, peb yuav pais na. Peb yuav pais rau pem hav taws mam li ho tsom nej saib na cov phooj ywg na, tsoom phooj tsoom ywg tsoom viv tsoom ncaus nrog peb mus na. Peb mus txog lawm na, txog pem peb cov hav zoov, txog pem yuav mus txiav taws los. Qhov hav zoov ces yog qhov no ntawm na, yuav av nyob rau ntawm no xwb thoo. No lawv tias yog nas khoo no na. Ces kuv qhov av ces nyob qhov no rau puag nrad, yuav tau ib hev tab av nyob rau qhov no cov phooj ywg. Es peb yuav tuaj txiav taws na, peb yuav tuaj txiav taws. Peb twb tuaj txog hav taws lawm lauj, tuaj txog hav taws ces peb tseem so tuaj txog no ces yuav tau ib co txiv thiab ib co qhaub cij thiab ces lawv tseem noj qhaub cij zom zaws. Noj qhaub cij tag tso peb mam li pais txiav taws na. Tsis tau tuaj pem teb no ntev lawm lauj. Tab tom mus zaum zom zaws noj qhaub cij, noj qhaub cij zom zaws li no na, noj qhaub cij noj txiv, noj ub noj no. Tuaj tag nrho cov me nyuam thiab cov tub cov nyab, peb tuaj txiav taws na. Peb tuaj txiav taws, tus tub yau thiab tus ntxhais nkauj ntxawm thiab, peb tuaj txiav taws na. Peb tuaj txiav taws cov phooj ywg, pab pab caum kuv kom thaum pib mus txog thaum xaus na, es seb peb yuav mus li cas, peb yuav mus txiav taws li cas rau li cas na. Ho pab saib peb mus txiav taws na. Los na, los peb mus txiav taws thiab peb noj qhaub cij ua ke. Ho peb mus txiav taws ces peb tuaj noj qhaub cij ua si na. Noj qhaub cij tas peb mus txiav taws na. Yam me ab, peb twb tau tuaj pem hav taws yom. Kuv tus tub mus txiav taws sawv daws mus saib saib nws yuav mus txiav taws li cas. Nyob nram nroog ntshe tsis tau paub txiav taws li kab. Cov me nyuam no los loj tag hauv Vias Cas no xwb na, tsis tau txiav taws dua. Vim peb ua txoj kev no rau nrad, peb ntiav tsheb nrau txoj kev rau nrad, ntsej no fab tag os. Txiav taws, ua tus me tub txiav taws. Lub tshuaj no ntuj qhuav qhuav ces taws ntau tag zog. Hav zoov hav tsuag tseem muaj ntau kawg. Nqa lub hnab tuaj kwv taws. Peb saib peb mus txiav taws cov me phooj ywg, peb mus txiav taws pem tom no. Ces yog peb li av ntawm na, peb av ces, av teb chaws no ces zoo li no xwb os. Peb av hav zoov ces tseem zoo li no na, tseem muaj muaj hav zoov, muaj muaj xyoob muaj ntoo. Tseem muaj muaj hav zoov li no na cov phooj ywg na. Ua av ces puag pem tej no los rau puag nram no cov phooj ywg. Tej av no ces av nyob hauv nroog xwb na, av nyob hauv nroog, yuav tau tsis tau muab luaj ces peb tsis tau ua dab tsi, peb tias txiav taws no ces peb tsis luaj li xwb os, peb tsis luaj li, peb cia txiav taws xwb na. Tom ntej no tej me tub me nyuam loj lawv yuav tuaj nyob ces lawv mam tuaj xwb. Tej ntxhais tej vauv lawv tias niam txiav txiv tag lawv tias lawv tuaj no ces lawv mam li tuaj nyob xwb os, av no av hauv nroog xwb na. Nqa hnab tuaj ev taws na. Peb tuaj txiav taws no xwb na. Peb ces yuav peb xwb ces, tus nyab yuav so ces peb tuaj txiav ib qho taws no ces peb tuaj txiav taws ntawm peb cov av na cov phooj ywg na. Ntev los tsis tau txiav taws kiag na peb. Peb ces ntshe twb muaj tus txoj kev no no. Peb txiav taws thiab na. Cov taws no ces tib co npoob, npoob xya tis xwb ces zoo no xwb os. Npoob toj siab na. Teb chaws no ces zoo no ces yog npoob xya tis xwb. Ces tau yog tib toj siab os. Tub no qhuav mas tib tib tas zog na. Ho los peb pab poob tsis taus thiab, ho pab pab txob npaj taus thiab os cov me phooj ywg. Kuv pais es ntxhua me nyuam khaub ncaws kuv los no, nkawd ob leeg nyob txaj xwb, nyob peb lub txaj xwb. Kuv laj paub khib, kuv laj paub thauj li. Tab sis cas kuv niam thiab kuv niam pheej khib koj txiv. Ib pawv no ces pheej tuaj hais neb mas neb yog ib tug neeg loj lab npaum nkaus koj thiab na. Laij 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 xwb ces pawv nib ces pheej tuaj kom koj niam koj txiv mus nrhiav. Ces niam hlob thiaj li hais kuv hais tias kom hais tsis tsim nyog tso koj txiv mus nrhiav. Thaum no twb tau kuv tus me maiv os. Tshee lawm os cov phooj ywg, peb mus txiav taws los rooj los, los tsam los tau taws na. Los tau taws os. Los peb phua taws na, peb txiav taws ntau kawg li na. Peb li tau taws ib tav su no es, peb los ob nyuam tsheb me thiab os cov phooj ywg. Taws nyob ntau kawg na. Muaj tau kuj los nrog peb thau taws na. Los nrog peb thau taws, los saib peb thau taws thiab. Pab nqa kuv thiab os cov phooj ywg. Cov me phooj ywg, peb twb mus txiav taws los lawm. Peb twb mus txiav taws los lawm na. Peb nim pais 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 ib hnub li no thiab peb twb mus txiav tau los lawm. Txiav tau ces peb ces tsis muaj tsheb ces muab peb lub nyuag tsheb lus tub no thauj xwb. Twb los twb thau lawm ib qho npaum no lawm. Twb thaij twb los tau thau tau ib qho no thiab. Thauj tau ib tsheb los thau qhov no tag ces ho thau lawm ib qho rau ntawm no. Cov me phooj ywg txhua leej txhua tus, es los nrog kuv mus thau taws na, cov me phooj ywg na. Khwv khwv tag zog li os, sab sab kawg nkaus li os, tsis muaj twg zov me nyuam thiab ces tseem ho ev me nyuam thiab nyab los mus muag zaub thiab os cov phooj ywg. Los na, peb los nrog kuv thau taws, mus txiav taws los ces tus nyab ho pais los tab naj ces ho ev me nyuam thiab. Ob yog sab thiab li os. Ua niam pog mas ua nyuaj kawg thiab. Tsis muaj twg zov me nyuam li thiab ces yuav tau ev me nyuam los thau taws thiab. Thaum coob mas coob coob kawg tab sis mas thaum ho los ua hauj lwm kiag mas ho tsis muaj li thiab. Cov lauj, twb sab kawg li thiab. Los nrog peb thau taws, peb mus txiav tau ib co taws zoo nkauj kawg thiab os. Tus peb qhov av li kuj yog ua hav zoov thiab es kuj tseem muaj muaj taws thiab. Peb kuj thaij tau ib qho taws tau kawg thiab os cov me phooj ywg. Tej yam no loj kawg nkaus cas tseem laib thiab lauj. Es me nyuam thiab mas tsis muaj zog li. Tej yam taws kuj loj kawg thiab na, tej yam taws loj kawg thiab. Taws hav zoov yeej loj kawg thiab os cov me phooj ywg. Li no na, sab sab kuv lawm ces kuv tus me txiv tsev ho mus, nws ho pais thau thiab, nws tias ev me nyuam sab sab kuv ces kuv thau tsis tau ces cia nws ho mus thau thiab. Ntuj, nim los ua niam pog txiv yawg mas cas nyuaj ua luaj thiab. Sab sab npaum cas los yus yuav tau nkaus hlo me nyuam ev nraub qaum es mus ua thiab. Cov me phooj ywg, ho yog xyov li os, hais li cas thiaj yog li lauj, sab sab kawg li os. Nyob dawb xwb tsis mus txiav taws kiag, hnub no mus txiav taws mas sab kawg li na, cov me phooj ywg na. Es peb mus txiav taws los li no, tsis muaj tsheb ces muaj lub nyuag tsheb lus tub xwb es thauj ib nyuag lus tub ces laib npaum no xwb ces los ib fij tag ces rov qab mus thauj dua ib fij ces ho laib npaum li no xwb os cov me phooj ywg. Nej ho saib saib mus thiab ho pab pab caum kuv thiab, ho pab nias tes rau kuv, kuv yog ua Kub Xyooj Tshev Naum na, es nej pab nias tes rau kuv thiab, ho pab tshev tshev kuv tej nam thiab os cov me phooj ywg txhua leej txhua tus, es ua tsaug nej na, es muaj lwm tshooj nam los yog muaj dab tsi kuv mam ho tso rau nej saib os cov phooj ywg. Nyob zoo nej txhua leej txhua tus na.